This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita yen di color fe ora cu m'a lanta un pajarito a canta el a bin bisa mi c'awete es un dia di mi bida tin alegria rond di mi curpa di mundu mi ta rey nada cu mi haci no por bay robes no tin problema na mi cabes esaki ta un cancion djis un cancion y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un cancion, djis un cancion, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, contento, la la contento, la contento, la contento, contento, la la la. contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Un siman pa tur nos Facebook friendsnan ku ta siguiendo nos, tantu na Hulanda, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius. Nos a kombersá ku Marbella Felipa di Sindikato Tur, nos ta kontentu di tene huntu ku nos. Promé ke esei nos ke pasa un un video kòrtiku, pasobra André Gide a bisa alles is reeds gezegd, maar omdat niemand luistert moet alles opnieuw gezegd worden. Anto nos a bay un kombersashon kuné pasobra e sindikato ke a lanta spesialmente pa por inventarisá i kuminsá trese akshonnan ku ta permití nos pusha bai padilanti ku nos enseñansa. Pregunta klave ku ta keda si ta ku ta kòrta asina tantu bia ta falta di interes òf ta falta di boluntat pasobra bo no por avansá un pais sin ku bo ta tene kuenta ku e kapasitashon di bo rekursonan humano for di na skol te na edatnan mas avansá. Yes. Na nòmber di e manifestashon di awe tres di yüli binti binti, organisashon SDSK, Rema Uní i dun i tur e manifestantenan, trahadó den enseñansa, mayor, studiante i alumno, nos ta hasi entrega di e resolushon aki ku e petishon dramátiko pa hasi bon uso di e kontenido i pa enkaminá tur proseso ku ta den man di gobièrnu pa realisá e kontenido, ku ta un enseñansa hustu, un enseñansa igual pa un i tur, oportunidat pa un i tur i pa por fin nos haña un enseñansa ku ta respondé na nesesidat di e pais aki. I ku kalidat. Klaro, esei ta kalidat. Mi lo aseptá esaki i nos lo trat'el tambe komo tal den Konseho di Minister. Pasobra apesar ku nos por tin den komunidat diferensha di opinion, esei ta algo sano. Mi kier a felisitá boso tambe pa e manera ku e manifestashon di awe a bai, manera ordená i trankil, i esei tambe ta duna ehèmpel. I pa lokual ta e meta pa tin un enseñansa di kalidat asesibel pa un i tur, ni maske kua fam òf di kua bario bo ta bini, Mi ta kere esei ta nos meta komun. Exacto. I invertí, no kòrta. Invertí den nos futuro. Sí, pero nos tin bai modernisá sí. Mi ta spera ku einan nos por konta nos aporte. Exactamente. Ta bai kapas ku invershon. Danki. Sí, mi ta kere ku e rekuento di tres di juli 2020 akinan ta bon pa nos para ketu. Pasobra hopi bia mi ta puntra mi mes ku si tin e interes ei pa nos drecha nos enseñansa, si nos tuma for di e punto di bista ku e prome minister ku tur e trabounan, ku tur e difikultatnan ku Covid a trese kuné, a insistí ku e ta keda kasi te den pito di desèmber el a keda hasi e trabou mediokre, mediokre den sentido ku e no por kubri e base kompletamente i ora bo ta purba moda di hunga vliegende keeper nan tin ke gol den bo den bo gol. Ke desir ta na final akinanan nos ta mira Minister Croes ta sa di move, anto su prome area ke ta move bai dje te areanan fasico te area di deporte, kosnan ku ta ta encamina for di 2013, pero un bia mas pa falta di interes di tur e gobierno ta sinta di 2013 te awor akinanan no a keda ehecuta paso parce ku ta kai un kos for di Cuco, Valentin, Bam Bam, Meulens, for di Andrew Jones, for di hendenan ku ke invertí nan sèn ku gobièrnu nunka a hasi pa kultivá nan talento. Ta ku esaki nos por kuminsá, pero nos kuminsá mesora tambe promé ku mi introdusí Marbella, e ta kuminsá ku un bèrgwensa, un bèrgwensa pasobra nos kultura tambe ta haña un moketa grandi, nos historia, nos héroenan ta haña un dreun konstantemente, nos tur konosé e plachi akinan, no? Si bo wak bon e estatua aki di Luis Brion, Philippus, e no ta Pedro. Kada bia su tata ta Pierre, tabata Pedro. E ta ta el usa Luis mas tantu, pasobra e tabata Philippus, no? Felipe. Anto, si e venezolanonan a bisa, e top top gunnan na Venezuela a bisa, ya kaba na 1882, ku Brion no ta un nomber, e ta representá un idea. Kon ta posibel, no, ku riba e plasa aki no nos ta mira ku e bòrchi ta den asina mal estado te ku el a kai ku e ta lastra abou, ta un hende i se pone asina i nada. Mientras tantu ta sa surgi un kantidat di pregunta ku abo mester sa ta ki ròl e persona ke a hunga pasobra wak riba e bòrchi ta bisa Gran Colombia ta debe mitar di su dicha, mitar di su libertat na Brion. Esei ta Simon Bolivar mes ta rekonosé ku ta e gran libertador. Anto no lubidá ku na 1882 a move e restonan for di den e graf. Wak kon mal atendé e graf ei ta. Nos no tin un tipi rèspèt pa nos héroenan ku a nifiká kosnan grandi. Nos ta trata nan ku falta di rèspèt. Hopi hende bisa dikon e bai Venezuela? Pasobra ta aki dentro e ta na Venezuela. Un lugá bon kuidá, Panteon Nacional, i tambe su estatua ta na Próceres. Ke desir di e pregunta grandi ta, ta nos mester spièrta gobièrnu pa no mas hera riba e potrètnan di Arthur Curiel ku mester hasi algu ku e bòrchinan aki. Anto no a lubidá e aña kinan Brion a muri 27 di sèptèmber 1821. Ta nifiká 27 di sèptèmber 2021 ta 200 aña. Anto tin un motibu históriko ku a skohe e fecha riba kual a saka e restonan di Brion hiba Venezuela. Tin un motibu históriko dikon e plasa Den final den pitu, ora di shen aña di konmemorashon di Brion, aña e nòmber Brion. Tin un motibu klave dikon e mes un estatua akinan ku tin na Brionplein, pueblo di Kòrsou a regalá, Parlamento di Kòrsou a regalá Venezuela un replika di esaki. E ta beniut pa buska e potretnan pa wak kon esei ta mantené anto kon nos ta deskuidá nos estatua. Pasobra asta ora tin un kos ku ta robes, esakinan bo a promó di kanfulé, kanfuñé ku koló, ta hende ka bai drech'é, no hende ka bai hacié, bo por pone shinishi riba un kos asina kinan. No, ta parotin nos ta trata traha sin niun tipo di falta di Aprecio p'e hende con un rol asina clave den nos historia, no nos historia so, sino tambe historia di henter e region. Esaki mi ta introduci mesora Marbella Felipa. Marbella, bon bini. Danki, danki p'e oportunidad. A haci mi prome pregunta. Mi ta mira mi ta backstage, klopt dat? No, no, bo ta den. Bo ta den. Si, Ta falta di interes of ta falta di boluntad tin? Den nos Bon, ta un combinacion. Ta un combinacion. Um, mi ta kere hopi bia ora cu nos pone prioridad den bida, bo ta mirele na nos actitud, bo ta mir'é na nos accionnan. Anto, tur loke Awor aki kaminda bo ta mira tur tur tipo di di laga nos bisa sea falta di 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 onderhoud òf bo ta mira dekadensia ta nifiká ku e partinan ei no tin prioridat. Anto e falta di interes, falta di boluntat e ta rekerí prioridat. Prioridat den bida ta basá riba formashon. Nivel di konsenshi. Ta ora bo ta formá, ora bo ta konsiente di kiko ta importante, no solamente pa bo komo hende, sino pa bo komo pais i komo pueblo, einan bo prioridatnan ta bai. Mi ta kere ta kai lanta den nivel di konsenshi, den formashon, pa a base di esei nos pone prioridat. Si, ami a haña e e apodo di Angry Man, no? Pasobra den turismo mi ta sali pone kosnan manera nan ta. Lo ta saña un dia nan bisa ta bo ta e Angry Woman tambe. Pero mi sa papia kon nan kla si. Ami kue e so bo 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 no por papia e kosnan bon. Ban djis wak e skema aki kuma por a traha. Tin mei 23 partido no ku ta bai elekshon akinan. No? Tin un par di tema sentral, kon ta salvaguardiá nos patrimonio nashonal ku tin nos naturalesa, nos medio ambiente, nos historia, kultura i tambe nos kosnan bon pa e no bai pèrdí, pa e generashonnan ku ta bin por hasi uso di dje. Pasobra den e dia ku nos ta biba akinan no tin injan, ta nifiká e konosedornan hasi sigur ku e habitantenan original no tin. No tin un definishon di un vishon pa konstrukshon di nashon pa dies aña, den kual bo ta mira e direkshon den kual tur partido, sea ta ken nan ta, tin di bai. Ante e punto otro ta, nan yam'é duna pueblo loke pueblo tin derechi riba dje. Si aya banda nan, anto tur esakinan, henter e bloki akinannan, Vivienda urgente, ayudo sosial, kòntròl, trabou, transporte públiko, partisipashon real di e Plan di Desaroyo Nashonal, ta kapasitashon di rekursonan humano, fe den enseñansa te na edatnan mas grandi i un plan pa refinansiá nos debenan individual, meskos ku gobièrnu sa ku su debe nashonal e no por sali afó e ta pidi Hulanda, nos tin di komprendé ku tin siudadanonan ku ta bai andan den difikultat. pèrdè nan outo, pèrdè nan kas, pèrdè nan propiedat i ku e traspaso ku e areglo di Congo nos ta bai ku e problema ku e hulandes ke pero duro ta bai kumpli. Ma riba e parti di enseñansa òf e parti di kapasitashon di nos hendenan tin un vishon kla, mi sa ku boso tin un vishon kla for di e partido politikonan i esnan ku ta den gobièrnu ta den ki direkshon nos mester bai. Pa nos awor aki nos a analisá generalmente, anto nos a opta pa komo sindikato dun nos focus riba loke nos a keda lantá p'e. Anto esei ta nos trahadónan den enseñansa. Tiko bo no por edifiká ningun pais si e edifikadónan di nashon, unu, no ta konsiente di nan ròl i embergadura den e pais en kuestion, dos, a base di e nivel di konsenshi ei, haña e empoderashon i e formashon nesesario pa por karga e ròl aki manera debe ser. Na nos manera di mir'é, e ta water naar zee dragen, manera nan ta bisa na hulandes, si bo no kue e ardu prinsipal ku tin ku pòmp sanger na kurason di desaroyo di bo pais, ku ta enseñansa, i esnan ku ta duna enseñansa forma i kontenido. Anto esei ta maestronan di skol, trahadónan den enseñansa. Pa nos por brinda enseñansa, komo maestro, komo dosente, nos no por papia di esei mas sin papia di e personal di apoyo, sin papia di e konserge, e sekretaresa, e remedial teacher, e asistent. Tur e koleganan aki ku ta forma parti di e personal di apoyo, huntu ku e maestro i e dosente ta realisá enseñansa. Anto den e kuadro ei, e tim di profeshonal aki si no haña e empowerment, e empoderashon, e nivel di konsenshi, e formashon debido pa por karga e ròl ku nan tin, esta di edifiká un pais, di ta edifikadónan di un nashon, anto nos ta nos ta hasi e análisis aki binti aña atrobe ku e mesun resultado. Anto den e kuadro ei, komo sindikato dun, nos a bisa nos ta focus riba esei, empoderá nos koleganan pa nan por asumí e ròl edifikadó aki ku orguyo anto manera debe ser. Anto esei nos ta bai hasiele pasobra nos ta konvensí ku si nos a haña bida i rosea anto nos ta riba e baranka aki, t'esei nos ta nasé p'e. Nos ta papiando kinan di un meta, nos ta papiando di un propósito. Anto esei tur e kontrinkantenan mester ta konsiente di dje, ku no matter kiko bo stan hasi, no ta importá kiko bo stan bisa, paso ta un poder hopi mas grandi ku ami ku bo ku ta papiando aki ta guiando nos. Anto esnan ku konosé mi sa ami ta esun mas religioso na mundu, i sigur no na Kòrsou, pero mi ta kere den poder di e forsa djariba. Anto mi ta kere hopi den si bo ta yamá pa algu, bo ta sintié. Bo por splika hende e koi, bo ta simplemente sintié. Anto esei ta nos drive. Esei ta pone ku nos lo no fada, nos no ta bai fada tampoko, i si tin fadamentu, ta otro lo fada di tende nos. Pero nos no ta fada di hasi loke nos ta nasé pa hasi. No, bosan bosan entrada tabata na su lugar y na ora tambe, pasobra cu e covid bosan a spierta ashonan delay e salida di scol na augustus, pa e cosnan ta bon organisa. E cosnan no ta bon organisa. Ami por bisa boso mi tin nietonan cu a haña covid, cu a pone cu ami mester bay cuarentena, mi ta negativo den tur e testnan, pero cu a pone cu nan a keda un luna sin scol. Kese e pregunta clave cu mi ta haci boto, mi mi ta carga un tiki speransa pasobra bo ta bisa ainda si nos ta hacié na januari nos no ta lat. Ami a cuminsa pensa caba cu ta bay tapa e cos aki, laga e muchanan bay over, bay perde, pa no resulta cu henter e enseñansa tur hende perde un aña. Como esnan ta wak? Bon, si bo ta corda, Ora ku Augustus a dal aden, Sindikato Dun a proponé pa nos wanta dos siman. Anto ora nos a proponé pa wanta dos siman, a focus riba nos ke sera skol, Covid largu tempu, ki sentido tin sera skol, pero no a para ketu riba e pakiko nos a proponé wanta dos siman. Nos a proponé. Wanta dos siman pa por hasi e preparashon debido. Ora ku nos a habri aña eskolar den e pandemia aki, nos a realisá ku no ta tin e preparashon aki. Fo'i ora a sali un karta for di ministerio den kua ta indiká ku ta bai dal gewoon manera no tin nada ta pasando, nos preokupashon tabata hopi grandi. Anto den e kuadro ei nos a sugerí for di ougùstùs, señores, ban wanta un ratu, pone all hands on deck pa nos tur buig komo profeshonalnan den enseñansa i hasi un análisis, trese un struktura i un plan kon nos ta ban deal ku nos enseñansa den e pandemia aki. Tiko te awe na yanüari 2021 ku nos ta papiando, tal kos no a sosodé. Ki baña bo kuné? Ta nombra un minister un par di luna, un minister ku ta skucha aparentemente e grupo ku ta kumbinié skucha, anto ku a base di esei, bon, ami lo no tum'é na malu, pasobra nos a kombersá ku e minister i nos a realisá ku e minister, bon, bo no ta tin nodi ta eksperto pa esei, pasobra bo sa ku e no ta sali for di enseñansa, e minister no sa den kiko el a hinka su kurpa. E minister no sa kiko ta pasa rondó di dje ora ku nos ta papiando di enseñansa. I e ta lógiko. Ta p'esei nos ta konsiderá hopi iresponsabel den e situashon ku nos ta den, anto nos ta bis'é, pasobra nos a bisa nos no ta bai give in e lucha di trahadó i e situashon di nos miembronan i trahadónan den enseñansa pa komplasé ningun hende. pa traha deal ku ningun hende pa wak si nos kosnan ku ta wantá si ta bai logr'é ku e minister aki si òf no. E lucha ku nos ta hibando ta mas grandi ku nos mes. E ta mas grandi ku un periodo di gobernashon i sigur muchu mas grandi ku un minister ku ta ei un par di luna. Anto ta den e kuadro ei nos focus ta riba e importansha i embergadura di e lokual nos ta bezig kuné, formashon i edukashon di nos muchanan. Ora e pandemia ke a dal aden, nos a splika bon kla, e ta un pandemia, ta nifiká e no ta un epidemia mas, e ta un pandemia ku ta enserá un desaroyo ku ta a mishi ku mundu den su totalidat. Ta un krísis mundial i Kòrsou ta un isla, pero no ta drif nos ta drif. Nos ta forma parti integral di un pais, di un mundu. Anto esei ta nifiká ku e pandemia, e krísis mundial ei, Kòrsou tambe a konosé. Esei ta nifiká pa enseñansa ku ta den krísis nos ta bezig ta drai un enseñansa. Lógiko ta ku bo tin ku pone tur hende huntu ku tin di haber ku enseñansa pa wak kon kada un di nos salí for di nos ekspertisio i nos manera di mira enseñansa kon nos ta ban dil ku e kos akí. Un eksperto belgo for di durante lockdown a duna un konferensha online, nos a partisipá na dje, anto for di einanan nos a papiando for di mart. El a splika bon kla e úniko skapatoria ku enseñansa por tin den e krísis aki ta dor di traha huntu i liderazgo kompartí. Ta nifiká lokual normalmente un struktura di un pais ta, ku ta mi ta minister, esaki ta mi ministerio, esaki ta schoolbestuur, etcetera, kada ken ku nan paki an, bo por bai deal asina i den e pandemia aki. Tin ku kita tur e fronteranan di di margen di hoki i poder, veeg nan pa un ratu, anto ban sinta huntu Strukturá, deliniá un plan kon bo ta deal ku bo enseñansa den e pandemia si bo skohe pa kontinuá ku enseñansa. I nos a bisa fo'i un prinsipio, enseñansa ta importante pa bo kontinuá ku enseñansa. Pasobra e ta mas ku solamente traspaso di konosementu. E ta e plataforma i espasio ku e mucha ta haña kontakto ku otro ku ta parti fundamental den desaroyo di un mucha, den desaroyo di hende. Kontakto sosial, no, ta parti fundamental di salú mental i salú di hende en general. Anto kiko nos haña nos kuné? Nos ta papia di distansia sosial, distansiamentu sosial. ku ta kontra natural, pasobra e hende mester, nos ta sernan sosial, nos mester di otro, nos mester di e kalor i e kontakto di otro pa nos sobrevivensia, ta un kondishon básiko i un nesesidat básiko e ta pa eksistensha di hende. Konsiderando e importansha ei, nos a bisa enseñansa mester kontinuá den e pandemia akí, pero kon? Na un manera Covid responsabel. Esei tabata nos gritu for di ougùstùs, sèptèmber bin. Awor aki, ora ku nos wak nos koleganan na Hulanda, e pedagogonan mas renombrá di Hulanda, ta papiando e lokual nos ta bisando aki, fo'i ougùstùs, awor numa. Pasobra a focus riba ekonomia, a focus riba kos tin ku sigui drai mas normal posibel, anto lubida esensia di pedagogia i didáktika. Tienda ku e te hasta hasi chèrchi di nos ki ora ku nos usa konsepto pedagógiko i didáktiko aki. Lokual nos ta laga pa lokual nan ta. Pasobra nos si ta konsiente kiko nos ta papiando. Anto nos por bai duna lès di pedagogia i didáktika, pero bo no ta keda kla. Pa nos ta importante waar het om gaat, waar het om draait. Anto esei ta desaroyo di nos muchanan. Anto esei ta nifiká enseñansa tin ku sigui, pero Covid responsabel, skuchando kiko e profeshonalnan den field ta bisando. Te awe nos a keda ku e approach hopi eenzijdig ku ta for di un team di crisis sin skucha e aspekto pedagógiko. Ta mi idea òf nos ta wak mi verbinding ta malu? Mi ta skuchando bo, tur kos ta ok. Sonido tur ta bon. Dal bai. Bon, anto a base di esei nos a bisa wanta un ratu pa nos por hasi e trabou konhunto, pa nos por kompartí e liderazgo. Te awe ta hasié. Ki bo ta haña bo kuné? A tuma un desishon ku ta drai bèk i un di e úniko kosnan importante ku tabata hasi pa prevení e covid di bira un òf pa prevení ku skolnan ta bira un fuente di brote di e covid ku ta traha den gruponan mas chikitu sigur den e edatnan mas grandi a drai e koi bèk. Mi awor aki ku ami ku bo ta papiando mucha di djesdos pa binti aña por traha riba otro praktikamente. Anto ta bisa aserka pero tene kuenta ku distansia, tene kuenta ku kiko, tene kuenta ku tòrno, tene kuenta ku bolbe. Bo ta dunando, bo ta kitando tur e espasio pa por tene kuenta ku esakinan, anto riba dje bisa bo tene kuenta ku nan. Ta abusu. Ta abusu, ta falta di vishon, ta falta di tur kos. Anto dikon a tuma e desishon? Pa solushoná un problema organisatorio. Pasobra hopi kolega ora ku a haña nan ku e desishon ku tin ku traha den gruponan mas chikitu, nan a hañ'ele sin ningun guia. Anto nos a splika ku bo no guia atrobe e trabou konhunto, e liderazgo kompartí. Si nos no sinta para ketu un ratu pa wak kon nos ta ban hasi e kos aki huntu, anto bo ta haña ku kada ken ta chambuká den e kos aki, esun ku mas medio ke otro, esun ku mas aspekto, kon ta bisa forsa finansiero ke otro. Konsekuensha ta ku algun skol ta den panik. Pasobra nan no sa ki pa hasi, anto di parti di ministerio, inspekshon ta sigui ku su deadlinenan, ta sigui ku su kòntròl riba kiko mester ta in place, kiko mester kumpli ku tal, ku komo si fuera no tin covid. Anto esei ta e gritu ku ta bin di vèlt di enseñansa, nos no por deal ku e kos aki asina aki. Anto na lugá di ku e toro ten'é na su kachu, a ten'é na su rabu di bisa, awèl bo sa kiko? Ban pone tur mucha huntu bèk, ban drai e klas kompletu bèk. Ku ta un pregunta masha, nos ta pone un vraagteken grandi pa ku aspekto di salubridat. Pero ki bo a kere bo a solushoná dor di pone henter e klas huntu, anto sin para ketu riba e kos mas importante ku ta kontenido di eksamen. Ki ta bai pasa ku eksamen? Otro kos ku nos a bisa ministerio for di ougùstùs, sèptèmber bin ariba. Den vierlandenoverleg sinta papia riba kiko ta bai pasa ku e kos aki. Pero promé ku bo hasi esei, bo tin ku sinta papia ku bo tim, ku vèlt di Kòrsou. Kon nos ta kere ku nos por ban deal ku esei? Formulá un posishon di Kòrsou ora ta papia di nos enseñansa i sinta ku e posishon aki komo minister i ministerio di enseñansa ku tur e paisnan ku nos tin relashon edukashonal kuné, ku tur e paisnan kaminda nos alumno i studiantenan ta sigui bai, bai studia. i bisa, Mira, durante e pandemia aki, Kòrsou su posishon ta asin'akí. Esaki a base dje rekurso i e medionan na nos disposishon, esaki nos por realisá ku nos enseñansa, akinan nos por hiba nos studiante. Kiko nos por palabrá? Si bo no hasi e koi, Bo no por duna direkshon na vèlt. N'e momentunan aki nos tin un minister nobo nobo, pero ketu bai nos no tin direkshon. Ora nos a eksigí direkshon, a tradusí esaki den nombra un minister pa kuater luna. Pa kolmo un minister ku no sa unda ta links ni rèks den onderwijs. Wel, einan mi tin un pregunta pa bo. Einan mi tin un pregunta pa bo pasobra si minister Rhuggenaath den e aña no hunga ningun ròl klave, e organisashon ku ta respald'é, si ta si ta si ta hendenan ku ta bai na amen dje minister i no ta bisa te esaki mester, bo ta haña bo ku un un kaski pa ko, af ami ta yama ni pa koba, kaski pa koba ku ta ser presentá 60 miyon Hulanda ta duna. Nos enseñansa no tin mester 60 miyon. Nos enseñansa mester di kasi un milyard of mas pa por drecha si nos sa den ki direkshon nos ta bai. Kon Si nos ta serio. Si ku nos ta serio. Pasobra bo ta bisa esaki ta kosta, esaki nos por awoki. Pero di e boluntat pa hasi e kos akinan awor akinan, anto ta bolbe nombra un hende ku tur rèspèt p'e, pero si bo wak e área ke ta konsentrando ta e área manera un kompetensia entre man ku par, man a bisa e ta bin ku lòtò pa deporte min kuné, par ta bai ku e proyekto ku ni Pueblo Soberano, ni Nashonal, ni man, ni ninguen no firma ku ta deal ku koko di ku ku Andruw Jones i muy probablemente ku e otro peloteronan ku masha dia a presentá nan plan. No ke desir di ku atu hende ta bisa, dame duna mi pregunta aki bro. Boso tin di pone un par di boso hendenan riba lista i asina for di boso kore pusha esaki pa boso logra. Bo ta eens ku esei? Nos ta kere ku polítika òf partido polítiko, meskos ku un sindikato, ta instrumentonan ta pa bo logra un meta. Anto kada instrumento tin nan balor den un pais demokrátiko ku tin un struktura demokrátiko. Ta nifiká ku tantu partido polítiko den kontienda pa elekshon komo un sindikato ku ta sirbi e klase trahadó, kada un di nos tin nos ròl. Anto ta ora kada un di nos komprondé nos ròl i respetá otro su ròl sin meskla esakinan den otro, anto e ora bo ta bai krea e balanse ku n'e momentunan aki ta kibrá òf desbalansá. Nos komo sindikato ta dispuesto di traha ku kualke un partido i kualke un gobièrnu ku ta komprondé i respetá e ròl di sindikalismo i e ròl di klase trahadó den desaroyo ekonómiko i sosial di un pais. Ta bo klase trahadó ku ta e base amplio ei den struktura di un pais, esun ku ta karga hinter bo pais. Anto si nos no ta konsiente di e balor ei i si nos no trata e e grupo grandi ei manera debe ser, anto eri bo ta haña tur esnan ku ta bringa pa ta ei riba, nan tin ku bin abou. Pasobra tiko loke hopi ku ta ei riba nan. Anto ora bo mira e maneho aktual ku ta prevalesé e grupito ei riba, ta lubidá ku pa bo ta ariba mester tin un abou. Pero si bo mes ta ataká e abou, si bo mes ta, kon ta bisa, destruí e parti abou, ki bo ta kere ta pasa ku bo mes un dia? Bo tambe ta bin abou. Anto t'esei ta pasando ku Kòrsou n'e momentunan aki. Ora ku kualke un konsepto ideológiko ku bo tin, sea ta liberal, sea ta kapitalista, sea ta sosialista, òf sea e ta algu meimei di e ekstremonan ei, Si bo no ta konsiente di struktura di bo pais, anto bo ta hasi bo ta bai hiba un maneho robes. Bo ta bai sirbi esnan ku ta finansiá bo kampaña polítiko, anto esnan ku realmente bo tin ku sirbi, bo ta bira lomba pa nan. I esei ta pasando na e momentunan aki. Klase trahadó, e klase obreril a bira lomba p'e. Anto ta nos komo dirigentenan sosial i dirigentenan sindikal pa hasi lokual nos tin ku hasi. E análisis di nos struktura sosial den kuadro di e situashon ku nos mundu ta den i Kòrsou tambe, anto pa wak kon nos ta empoderá nos mes pa dil ku e realidat aki. Echo ta ku sindikalismo a un sla hopi duru, klase trahadó a un sla hopi duru. Pero ta dje sla ei bo tin ku bira, bo tin ku kurti i haña e forsa pa bo lanta bèk. Anto ta meimei di e hañament di sla ei sindikato dun a surgi. Anto nos a bisa it's now or never. Anto nos a bini pa nos hasi e diferensha, no pa hasi e mesun kos. Anto e diferensha ta focus bai riba bo base, bo origen. Origen di sindikalismo ta sirbi e trahadó, ta e abogado di e trahadó, ta pa por pone e balanse entre polítika i desaroyo sosial laboral di un pais. Anto kada un di nos tin nos ròl. Tema respetando e opinion di e televidente òf esun ku ta wak e programa aki, nos ta kere den trabou konhunto respetando otro. No traha deal ku otro a kosta di klase trahadó. Pasobra ta esei ta lokual ta pasando tambe demasiado. Anto a base di esei, biniendo bèk riba enseñansa, nos a bisa si nos ta serio bezig, Anto mester sinta nos tur huntu pa wak kon nos ta ban deal den e pandemia aki ku nos enseñansa. Si no tuma desishon i nos ta gritele un bes mas riba kontenido di kada leerjaar for di aña unu den fundeshi te ku e eksamen jarennan, si no tuma desishon ki ta bai pasa ku nos eksamen, I si kere, paso a tuma e desishon ku ta drai kos bèk, tur mucha por bai traha huntu numa den klas, ku a solushoná tur kos, nos ta robes. Nos ta bai yora malai na mei ku yüni. Anto yanüari nos ta, nos ta na tempu ainda. Desishon mester kai i komo pais, no lag'é den man di kada skol, pasobra no ta hustu. Piko for di dia ku nos tin un sistema di enseñansa nobo, ku ta na 2002, bo tin VSBO, ku algun skol ta aña un i dos, otro skol ta aña tres i kuater. Esei ta pa mi duna un ehèmpel. Si bo laga den aña un i dos un skol pa disidí kie ta hasi ku kontenido di su materianan, di su stòf, e alumno ku kaba aña dos ku tin ku bai aña tres na un otro skol, Anto bo a laga na kada skol pa determiná ki nan ta hasi. Bo no ta komprendé ku bo por haña bo ku problema ku aansluiting, ku e mucha ora e sali for di esun skol bai e otro un skol. Kada un skol ta un otro realidat, ta un otro un kultura. Anto bo laga un krisis nashonal den man di skol pa solushoné, bo ta orkestrando un otro krisis, pasobra e yu ei ta bai hañ'é ku problema di aansluiting i nos ta grit'é atrobe i nos ta sigui grit'é te ora mayornan skucha, pero vooral esnan na nivel di maneho skucha. No por laga e kos aki den skol su man. Mi tin un pregunta pa bo, pasobra e punto ei ta klave. Paso nos a mira ku e skolnan ariba sierto momento, mirando ku gobièrnu ta bisa turismo, hotel, horeca hop i i i i enfermeria, hopi a kuminsá un kantidat di e preparashonnan, SBO Plus, Gosliga, anyhow diferente di e skolnan tin nan preparashon pa tene mi kla. E grupo di chata ku e invershonistanan ta lobby. Bisa mi no ta usa niun hende ni na mi meta bai start mi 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 cursonan parotin cu no ta cay den e sistema ni no ta visibel den e sistema aña sen a starte a pare un cumpli. E con aki ta sirbi nos enseñansa si nos ke bai den un direccion cu si mi ta haci e coki e ta sigur pasobra hendenan tin un pegamento aansluiting den mercado laboral pero si nos no ta confia nos sistemanan di skol den mesun gobiernonan ke ta e problema ta e ministernan ta nan lobidónan ta hendenan ku ta paga nan pa kampaña politiko òf ta e organisashon ministerio di enseñansa siensia kultura i deporte ta kai chikí. Bon bo tin un kombinashon di faktor einanan pero nos lo bai focus nos ta focus riba esun mas grandi Anto esei ta maneho a base di direkshon. Unda mi ke bai ku mi pais? Si nos no tin un idea unda nos ke bai ku Kòrsou aki dies, 20 aña, anto bo ta bai haña ku depende ken sinta, ki ta bira su prioridat e temporada ke sinta òf e lunanan ke sinta, einanan e focus ta bai. Ku tur e konsekuensha ke esei ta trese kuné. Pero esei tambe ta un otro un gritu ku foi promé ku mi a nase, mi a tende ku te awe no ta kumpliendo kuné. Ban pone un direkshon unda nos ke bai ku nos pais. Anto awor aki, den e periodo di krisis, ta e momento ideal. Nos haña nos ta para ketu. E situashon di krisis aki pa definishon. E ta pone e kon ta bisa tur kos bai kambia, e ta trese kambio. Un krísis ta periodo di kambio e ta nifiká, anto kambio fundamental. Anto ta esnan ku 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 éksito respondé na e kambio, esnan ku éksito por hasi uso, hasi bon uso di e momentunan aki, ta nan ta bai sobresalí, ta nan ta bai resaltá i ta nan ta bai buk éksito. I Kòrsou tin tur elemento pa buk éksito semper i kual nos hasi bon uso di e momentu di krísis aki. Churchill a bisa, Never let a good crisis go to waste. Nos ta bezig ta waste a good moment pa nos por trese kambionan fundamental, entre otro den enseñansa. Pero esei bo tin ku hasié a base di un direkshon unda bo ke bai. Awor aki bo sa bon bon ku esun loke ta booming, loke por bai bira booming ta turismo. Pero no na e momento ku mi ku bo ta papiando aki. E ta bai bira booming. Tur análisis ta indiká esei. Anto aserka loke pa definishon ta booming ta logístika. E desaroyo i e sektor logístiko. Anto no e logístika tradishonal ku nos a bin ta konosé, sino logístiko a base di desaroyonan teknológiko. Te men di einan bo tin ya tres sektor i tres elementonan fundamental den desaroyo, turismo, e aspekto logístiko, e aspekto teknológiko, anto e aspekto industrial su karakter i índole ta bai kambia kompletamente dor di e revolushon teknológiko. Anto si nos ta konsiente di esei, anto bo mester ta masha analítiko. Si bo ta konsiente di esei, laga nos sinta ketu anto proyektá tòg. Anto a base di esei rediseñá bo enseñansa. Ekipá bo profeshonalnan den enseñansa, bo maestronan pa nan por karga e koi. Pero si nos ta wak e kos djis pa skor un ratu polítikamente i nos ta komprondé, nos ta komprondé esei, pero hasié ku rèspèt pa e profeshonalnan den vèlt di enseñansa sí. Anto si no hasiele tin un sindikato duru ta sali bisa bo e kosnan. Ok, mi tin un par di pregunta, mi ta bai hasi nan, pa bo bolbe ripití pasobra George Curiel ta bisa, Bon siman, loke nos sa awo, nos no tabata sa aña pasá na mart 2020. Kontest'é bo mes, segun mi sí, nos tabata sa, pero gobièrnu no ke aseptá e realidat. Komo ta kontestá esaki? Loke nos sa awor den ki kuadro? Den enseñansa? E si, si, e kosnan ku nos sabi ku nos mester a tene kuenta kuné. No tin e vishon grandi, pero tin kosnan ku awor den e aña eskolar aki mester a prepará bon pa nos por kab'é ku éksito. Anto abo ta spertando ku si nos no hasi uso di yanüari pa klara eseinan, nos ta bini nos ku difikultat. Nos tabata sa esaki. Exacto. Nos a saka rekomendashon, anto den enseñansa tin un kos ku a base nos ta traha ku struktura, esei ta tur tur sektor si ta bon, bo mester traha a base di struktura i planifikashon. I den enseñansa ta esei ta instrumentonan klave, struktura i planifikashon. Ta den kuadro di esei mes, for di aprel, mei, nos a saka listanan di rekomendashon. Awor aki ku otro pèchi bistí, pasobra sindikato dun a lanta na yüni, Pero for di mi trabou di tur dia komo KPEC, komo koordinadó di KPEC, nos a sinta ku vèlt di enseñansa, nos a lanta un grupo será riba Facebook kaminda nos ta keda den kontakto ku vèlt di enseñansa apesar di e lockdown. I ta for di e kontakto ei nos a sinta ku ministerio, nos a delineá rekomendashonnan. Anto si tin dies rekomendashon, Nos por konta riba nos man sin yega sinku kua a tene kuenta kuné. E mende no ta asina ku nos no sa kiko nos ta bezig kuné òf nos no sa kiko nos lo haña nos aden. Loke nos sa, whatever ke kos ta, si no sosodé e kosnan básiko aki, pa definishon lo baña bo ku problema. Pasobra ta lógis. Bo no sa ki ta pasa, pero bo sa si sigur kiko tin. Anto lokual tin ta struktura planifikashon. Anto nos a krea strukturanan di planifikashon huntu ku koleganan den vèlt, nos a present'é na ministerio, ta un kuestion di hasi uso di dje òf nò. Anto otro rekomendashon ku nos a duna ta e lokual mi a bisa un bia un ratu pasá kaba, pa nos ban sinta komo tim, komo profeshonalnan den vèlt. Delineá posishon di Kòrsou, anto a base di esei sinta ku e paisnan pa kuminsá den Reino, anto pa sigui e otro paisnan ku nos tin kontakto kuné. Pa palabrá, pero ta desishon polítiko e ta. Ta palabrashon polítiko. Bo Ministerio di Enseñansa riba su kurpa por hasié. Ta bo gobièrnu, bo minister di enseñansa i te asta bo minister president esun ku tin ku sali ku ne timon den man bisa tende, mi pais su enseñansa ta den e situashon aki i den e kuadro aki mi prof e profeshonalnan di mi pais a bisa asina aki nos por hasié. Esaki nos tin, esaki nos por ofresé. Asina aki nos por prepará nos studiantenan. Kiko nos por palabrá Hulanda? Kiko nos por palabrá Sint Maarten? Kiko nos por palabrá tur e paisnan ku bo tin kontakto kuné, Costa Rica, Puerto Rico, etcetera. Pero komo gobièrnu mester hasié, pasobra e ministerio aisladamente no por hasié. Pasobra ministerio su manera di funshoná ta den kuadro di maneho di esun ku tin e timon, esei ta e minister. Pero e trabou konhunto ku bo tim, ku profeshonalnan den vèlt, e mester bai previo n'e posishon pa huntu ku bo vèlt bo fiha un posishon ku nan tin ku bai karga, pasobra ta e maestro tin ku ehekutá. Anto ora bo bai komo Kòrsou bisa esaki ta nos posishon, kiko nos por palabrá? Anto sinta komo polítikonan ku tin e e kartera di enseñansa i deal ku e otro paisnan. Pasobra ta un realidat, nos tur tabata sa si ku Covid ta ei pa basta ratu, tòg? Sí. Pa pakiko bo ta bai sinta man krusá warda ki Hulanda ta disidí, anto bo pa abo tin ku kore. Hulanda ta bai lockdown tres siman mas. Sí. Ki ta bai pasa ku nan examen? Nan ta purba di bai te mart, 19 di mart. Nan a hasiba e pregunta aki, aunke ku komo hòmber ku ta bin fe merkadeo, ami ta kere ku e merkadeonan ta bisa no habri bo zona di trabou pa bo hasi kos ku no ta bo spesialidat, keda den bo área bon. Hopi hende ta insistiendo ku dikon dikon bosan no ta drenta polítika ku e forsa di hendenan bosan tras. Manera nos a splika kaba, polítika ta un instrumento mas den e struktura demokratiko di un pais. Sindikalismo tambe ta un instrumento fundamental den desaroyo dje pais. I na nos manera di mir'é i kaminda nos ta kere nos tin ku duna un aporte ta kaminda a debilitá. Awor aki ku tur e kantidat di partido polítikonan mi ta kere mester di un mas tòg. Òf nos no ta serio. Pero den sindikalismo ki ta e forsa, ki ta e focus? Anto nos ta kere ku nos por duna un aporte den fortalesementu di sindikalismo huntu ku nos kompañeronan sindikal, pa nos por krea e balanse entre kualke un partido òf gobièrnu ku sinta i sindikalismo. Pasobra loke partidonan polítiko ku ta den kontienda elektoral mester komprondé, ku kua gobièrnu ku nan forma den enseñansa lo tin un sindikato dun ku mester bai tene kuenta kuné. a base di ekspertisio, a base di konosementu, a base di fortalesementu di delaster un di nos miembronan i di nos koleganan den vèlt. Pasobra tiko, nos ta profeshonal edukadó, nos ta hbo ri akadémikonan, anto un sindikato ku ta representá un sektor ku tin E preparashon aki, profeshonal, pero i alabes tin un ròl asina fundamental ku ta edifiká un pais, mester tin e trabou sindikal aki hopi na serio. Anto nos ta hopi konsiente ku e ta mas ku solamente sindikalismo, e ta formashon sosial i nivel di konsenshi patrio ku ta bati pa bo pais. Pasobra un maestro ta mas ku solamente dunadó di lès. E ta forma e ser humano ei p'e funshoná den un pais. Anto si nos ta kere ku nos ta solamente rekenen en tal nos ta bai duna e muchanan, anto no keda straño ku bo pais ta bai atras i yena ku koruptor i korupto. Pasobra e kos fundamental ku bo tin ku inkulká den e siudadano pa e por stima su pais ta balor propio i balor patrio. Ku no ta importá kuantu plaka e haña, pero e tin ku sòru pa dia ku e stòp di hala rosea, e laga algu mas mihó di lokual e a bin haña. I no chika pa e ta bon. Pasobra bo por ta kon bon ku bo ta, pero un dia bichi tambe ta kome abo. Un dia bo ta bai laga e lugá aki, bo ta stoi ala rosea. Anto e pregunta ta kua ta e legacy ku bo a laga atras? Kua ta e bon ku bo a laga atras? Laga nos para un rato einan. No tin ningun, dame hasi e pregunta aki direto mi. Bon tardi, bon siman, un pregunta. Bisa mi tres kos ku e gobièrnu a hasi bon den enseñansa. Tres kos? Tres kos bon klave den enseñansa. Ku ta mustra ku e ta tin interes den enseñansa. Ami por menshoná bo un par ku ta mustra ku e no tin interes. El a kòrta den presupuesto, bolbe kòrta den presupuesto. E ta tin parlamentarionan ku ta hendenan ku ta den enseñansa, ku awor ta kambia di partido pa bai hasi konan ku el a vota kontra di dje. I tin un realidat tambe ku e partidonan abil a hasi riba maestronan di AGO, maestronan esaki kere ku ta sini e ta bai trese kambio, ta manipulá nan ta manipulá e grupo einan, sea ta paña hende latino òf paña e doelgroep ku nan ta buska, pero no pa nan drecha enseñansa. Menshoná mi Bo e gobièrnu e gobièrnu aki serka nos sigur no por risibí ningun tipo di aplauso ora papia di maneho di enseñansa. Pasobra entre otro ta p'esei sindikato dun a surgi. Si bo ta papia serio di enseñansa y nos a sinta e dia cu nos a manifesta tres di juli cu sector di enseñansa a uni den un solo bos y grita no corta sino inverti, bo ta corta tog. Anto ki bo ta haci? Bo ta corta dos bia den nos presupuesto y den nos mes cu tin cu haci e trabou, cu den e situacion di pandemia aki tin cu bay un extra mile, cu den tur pais, e pais cu a manda bo corta den nos ey, E pais ei, Hulanda, ta invertiendo den su maestronan, konsiente di e trabou ku nan tin ku hasi, konsiente di lokual nos koleganan na Hulanda tin ku hasi, ta invertiendo den nan. Anto serka nos si abo ta aseptá, pasobra nan por a bisa kiko nan ke, pero ta bai kiko abo ta aseptá komo pais. Bo ta aseptá ku ta kòrta den nos, anto verwagt ku nos ta keda motivá, verwagt ku nos ta bai e extra mile den e pandemia aki. Anto ta un problema hopi serio. Anto esei nos ta bai keda karte an. Loke a hasi, loke djesun parlamentarionan di par i man a hasi, ta pone enseñansa, su kalidat i su futuro na peliger. Ke desishon dje kòrtamentu den nos kondishon laboral, nan a pone nos enseñansa su futuro na peliger. Pasobra bo tin koleganan ku ta bisa bo, nos ta bai, bai nos ta bai. Esei par ku man a sòru p'e na momentu ku e djesun parlamentarionan di e dos frakshonnan aki a vota pro pa kòrta den enseñansa i pro pa kòrta den nos kondishonnan laboral. Esei nos ta keda kòrda tur siudadano for di awor aki te dia nos tin ku bai disidí ken nos ta vota pro p'e. Sí, ke disidí. Téknikamente ya kaba bo sa spièrta Aña pasá, pero bo ta bin un spèrtamentu mas grandi. Paso si bo no tin ku e negosiashon di UTS, benta di UTS ku Flow, ayera Flow tabata teriba, ami ami a paga tur telefòn, paga e kòmpiuternan pa nan no ta riba wifi òf dirèkt pasobra tur kos tabata ta totalmente suak. E kos ki ta desesperante pa e maestro di skol ku tin di transmití den un tempu di Di dia i luna su kurso mas difísil, transmití e enseñansa i nannan den un sistema totalmente kibrá ku gobièrnu nunka kier a desaroyá. Pasobra mi ta kòrda kiko Prome Minister di, mester modernisá. Bo por modernisá sin sèn. Lip service. Exacto, exacto. Anto, esei ta nos a indiká. Bo nos a bisa, ablief? Kiko nos tin di hasi pa ainda den kuadro di dunamentu di lès e milager por sosodé? Bon, na e momentonan aki, si nos realisá e importansha bèrdat di e trahadó, di klase trahadó en general, pero di esun den enseñansa en partikular, si nos realisá e importansha aki, anto tin ku tuma un desishon ku ta salbaguardiá enseñansa. Salbaguardiá enseñansa i su futuro. E lokual tin riba mesa awor aki e ku chuka klaba e klase trahadó aki den nos kustia di kòrta den nos kondishon laboral, e ta bai tin un reperkushon hopi serio, hopi grandi. Anto e partido politikonan i gobièrnu ku ta bai sinta. ku ta realisá esaki, anto ta p'esei nos lo perkurá pa sigui bosiferá esaki, ku ta realisá esaki tin ku sòru di trese e kambio, nos no sa te kon leu drai bèk, pero si ta nesesario drai bèk e desishon robes aki. Pasobra nos ta papiando di kumpli ku un kondishon pa bo haña finansas. Nos ta papiando di un desishon ku ta bora e saku abou ku bo ke yena. Esei nos ta papiando di dje. Anto kiko ta ku bo ke haña di kua pais ku bo ke yena den e saku ei? Tene kuenta ku ta den un saku ku bo a bora abou. Ke men esun ka pidi bo tuma e desishon aki òf e ta konsiente di kiko e ta hasi, anto abo no ta konsiente, Abo ta na marioneta. tuma bo kabes abou òf deliberadamente bo ta koperando ku un agenda kolonial di take over loke basta ratu kier a kaba di take over. Ta un di nan dos. Sí, anto einan ta e pregunta klave ora bo mira mundialmente kiko ta pasando, ta komo si fuera e Revolushon Franses ka trese un otro forma di pensa kon ta dil ku e ser humano den un pais komo hendenan ku oportunidat meskos ku tur, igualdat, fraternidat, asina klave, libertat, ku ta direpente tin un plan mundial pa bolbe kibra hasi hende no katibu pero gana Asina tiki ku poi ser tin traha dos trabou di manera ku el neglishasa su famia, anto su enseñansa ta wòrdu kòrtá. Pasobra ora hulandesnan drenta si, nan ta hasi manera Boneiru, nan si tin kasèn den enseñansa hulandes. Kon nos ta ban dil ku esei? Sí. Bon, tin un sindikato dun den onderwijs, den enseñansa awor aki, ku ta vigilando e desaroyo ei tambe ku wowonan di falki. Pasobra no solamente nos ta duna e materia siensia sosial, ku ta duna nos studiantenan kiko ta struktura polítiko di nos pais, pero tambe kiko ta historia i relashon kolonial di nos pais i konsekuensia ku esaki ta trese kuné. Último ei, personalmente mi a share riba Facebook e lokual un un profesor, mi sa si ta profesor, pero en todo caso, un persona for di e arena social, politico, un análisis que el a hasi, el a bisa, e paisnan mas rico, anto mi ta acorda un di e prome lesnan cu mi a duna mi studiantenan riba materia ciencia social. E paisnan mas rico, di, cu mas rikesa na mundo, ta esnan mas pober na mundo. Straño, no? Anto e paisnan ku no tin práktikamente nada ni den nan suela ni den nan supsuela ta esnan mas riku. Anto ta nifiká ku e paisnan ku awe ta pober, ku nos ta yama supdesaroyá, nan ta supdesaroyá no, nan ta supereksplotá. Esei nan ta. Anto esei ta pa esnan ku kere ku paisnan riku, entre otro Hulanda, ta yuda entre comillas, ke yuda. No ta existi ku handeldrijver nummer één ter wereld ta yuda sin ke no tin ganashi. Paso su yudansa ta invershon. Esei a sosode semper. Esei imposibel ta Marbella Felipa a bin pa bis'é of splik'é. Paso si ta un kos ku ama studia te ku mi ta duna les den dje, ta nifiká tin hopi ka bai mi dilanti, a bai nos dilanti ku sa esaki. Ku e invershonnan den desaroyo sosial komo ayudo sosial, nan ta invershon den rikesa propio dje paisnan aki ku a skonde tras di nan deber komo eks kolonisadó di yuda e paisnan ku nan a kolonisá, nan a skonde tras di e maskara ayudo i desaroyo sosial, pa usa esei komo instrumento klave pa sigui desaroyá i sigui enrikesé nan pais. Esei nan a bin pa hasi. Ke men di ora bo haña handelsdrijvers nummer één ter wereld, manera Bueno, esei tambe, pasobra esei ta den kuadro di nan handeldrijving, slaven, e merkado di di slavernij tabata un di nan. Anto tur e otro kosnan. Magina bo bo ta kore den gouden koets, pero bo pais no ta produsi oro. Unda bañ'é? Unda bañ'é te pa bo kore den gouden koets? Heel erg duur is peperduur. Pero bo no ta produsí e e kruidennan aki, bo no produsí e yerbanan aki ku ta yega na paper. Pero bai wak e markanan ku bo tin ku paga, McCormick, etcetera, kua pais ta produsí e ta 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 sera kosnan aki den enboltura? Ta paisnan den Europa tòg? Pero fo'i unda nan ta saka nan? Fo'i Karibe. For di Karibe, for di Latinoamérika, for di Suramérika, for di Afrika. Anto, si nos ta konsiente dje realidat ei, anto ta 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 análisis di historia kultural, históriko di bo pais, geopolítiko di bo pais. Ta konosementunan básiko pa bo ta konsiente di ku ken bo ta piska. Ke men di ora papia di yuda, ban hopi na serio. Ante politikonan ku ta drenta lena politiko, por fabor, invertí den formashon polítiko, den formashon sosial kultural i den formashon kultural históriko di e polítikonan ku ta subi bo lista. Hasiele, por fabor. Pasobra si no boso ta bai ripití historia. Sí, Antori, e E spièrtamentu ta mas bálido awoki pasobra si e pandemia, si nos sabi ku e covid el a mutua na Inglatera, pero el a mutua na Afrika tambe i el a bai Hulanda, nos so tin kódigo hel pa e grupo hulandes ke ta bini, nan ta sera nos hendenan, laga nan gosa afó sin ningun tipo di kòntròl, pasobra nos ta kere ku seka nan esnan ku drenta tur ta bon. Pero mi punto ta esaki, yuda mi komprondé e e dilema di e e trahadó den enseñansa wòrdu. Ta bisa, nos tin aña ta splika, nos tin aña ku gobièrnu debe nos kosnan ku e mester a bin kunes ku ta nos deber, ta su deber. Nos ta mirando un sistema ku e pandemia aki no ta bai solushoná. Mi tin di lubidá nashon skohe pa mi ku mi famia. Esei ta realidat. Bon, bo a kontestá bo mes pregunta. Loke mi úniko kos ku mi tin ku hasi ta añadí algun elemento. Vèlt di enseñansa, for di 2000 tin un struktura rechtspositioneel di posishon hurídiko nobo. E struktura aki na 2005 el a keda implementá te ku awe, binti, diesinku aña despues, e struktura aki no a konosé kambio. Ta nifiká ku pa definishon Nos ta diesinku aña wantá den desaroyo di nos posishon hurídiko i den desaroyo te asta profeshonal. Pasobra posishon hurídiko ta un instrumento klave den bo desaroyo komo profeshonal. E propio posishon hurídiko aki tin algun kondishon ku mester a keda kumplí kuné, palabrashon ku mester a keda kumplí kuné, den diesinku aña no a kumpli kuné. Den kuadro di e situashon ku pais ta den for di 2013, Nos konosé, nos a konosé indexering, 2013, shete, kasi ocho aña pasá entretantu. Anto e mes un sektor aki na 2016 a vries su loontrede pa un aña. No a hañ'ele bèk. I ta e mes un sektor aki awe bo ta bis'é ku e úniko kos ku e ta haña èkstra ku ta parti di su entrada Nan ta yam'é vakansiegeld eróneamente. Anto dikon eróneamente? Paso komo ku e ta un kos ku ta bini tur aña, ami ku bo sa, Tico, ku ora un kos bo sa ku e ta bini tur aña, e ta haña nòmber i fam promé ku e yega. Ta nifiká ku bo a gast'é promé ku bo hañ'é. Anto ora ku bo ta konsiente di e kos i ku ta parti di bo entrada, e koleganan aki òf e trahadónan aki, bo ta kita e ko'i fei dje, anto adishonal bo ta bis'é por lo pronto bo no ta haña loontrede tampoko. Adishonal bo ta bis'é ku bo ta dispuesto di kambia e desishon aki dia e situashon finansiero di pais drecha. Awèl mi tin 25 aña na bida, bo esnan ku ta kere esei, nunka nos a tende ku e situashon a drecha òf lo drecha òf ta bon. Anto bo ke splika mi ku e medida aki nos tin ku bai koop krusa man wak kiko ta mi sabiendo ki su konsekuensha ta no solamente pa nos rèkspositsi sino pa futuro di nos enseñansa. Pasobra koleganan ku ta mira ku e kos aki ta choka e ta bai choka nan. Anto e invershon, e lokual nan tin ku duna, e èkstra mile ku kada bes di nobo tin ku duna. Pasobra te mesun hendenan aki ta manda man saku i ta kita sèn fo'i nan vakansiegeld pa fèrf nan lokal pa hasi invershonnan ku gobièrnu no ta hasiendo. Anto bo ta haña esaki al stank voor dank. Esei ta e situashon di trahadó den enseñansa, esei ta e situashon di nos enseñansa, anto e propio polítikonan aki ku ta kometé e atrosidat laboral aki ta durf for di presupuesto di e propio gobièrnu ku ta bisa ku no tin sèn aki, pone propagandanan di bon Pasku i bon aña. Anto esei nan si por. Anto bo tin ku mira unda prioridat ta bai. Shete miyon den un brùg. Di maske kuantu bo splika un hende no. Ta bisa bo mester bisa un hende den e situashon di krisis aki tende si mi no hasi e kos ei e brùg ta bini abou. Si bo no por splika e koi, no tin ningun otro splikashon ku por aplaudí ku bo ta saka e montante ei den un brùg. Anto wak sobrá kayanan di Kòrsou, wak bo enseñansa. Anto wak kon bo ta kòrta den bo enseñansa. Wantando te ainda esnan ku mas ta kobrando for di presupuesto di di gobièrnu. Ku ta direktornan di NV, ku ta e echelon mas haltu den NV, komisario, komisariado, ku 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 tur e e tòpnan den e NV-nan di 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 gobièrnu, eseinan no a mishi, no a bai den nan direkshon. Anto nos ta kondená e desishon ku ta sigui masakrá e klase obreril, anto verwagt ku bo ekonomia ta drecha. Bo sa bon bon ku si tin un ku ta perkurá na invertí i sòru pa e molina ekonómiko keda drai, ta e klase trahadó ku ta bo masa, ku ta e grupo mas grandi. Anto esei bo ta hinkando kada bes den un malestar i hinkando den un hòki ku ta kore e ta kore bai. No lubidá den e sektor di enseñansa, hbo i akadémiko, nos por bai tur kaminda na mundu ku e preparashon ku nos tin. E mesun kos ku a hasi ku Refineria Isla ta hasiendo awor aki ku enseñansa, ku e desishon makabro ku e diesun parlamentarionan di par i man a tuma 23 di desèmber i 29 di desèmber votando pro pa kòrta den enseñansa i pro pa kòrta den nos kondishonnan laboral. Sí, permití mi hasi un hinkapié Pasobra mi ta mira un diferente hende ta sugerí ku bo ta polítiko. Anto rea mi tambe ta polítiko. Mi ta tin Miami ta pone tur mi karchinan pakiko mi no ta polítiko ni ta skohe pa ningun dje polítikonan. Pero un lider ta hasi preguntanan klave. Anto un hende profeshonal por kontestá e preguntanan. Mi pregunta na bo ta awor, nos lo sigui Permití hendenan ku no konosé e área di enseñansa liderá enseñansa. Dikon mi ta bis'é? Pasobra nan ta bisa bo den kambio ku desaroyo dos tipo di hende bo no mester, un hende ku un background finansiero, mente palu, dubbeltje, dip, nan no ta kue niun risiko, nan no ta mira e perspektiva, i un abogado. Regeltjes pa pasa bou di dje, pero no ta logra E obhetivo mas grandi paso finalmente manera bo a bisa ke empeo di kurason nos ke inkulká den muchanan. Anto teknikamente ora bo a mira tur e karikaturanan di entre otro Minister Zita Jesus Leito ta landa den awa dje buraku nan den kaya anto ku ta planta mata. Mi por bisa ku nos ta kreando burakunan den esnan ku ta studiando awoki paso gobièrnu i e parlamento konsientemente a kita plaka pa e nan, anto nos ke ignorá, anto muy probablemente pusha su mes ministerio pa laga tur hendenan aki bai over, laga nan bai over bai pega mas adilanti. Por hasi e kos ei, por por skein bai pasa e hendenan over laga nan bai pega. Ta hasiendo e kos ei, n'e momentunan ku nos ta papiando aki ta hasiendo e kos ei. Deliberadamente ta orkestrando un krisis edukashonal na momentu ku sera wowo, koba buraku, hinka kabes aden, tuma desishon ku ai laga tur mucha bai tra bai huntu numa bèk, ya e ora bo ta solushoná e problema, e gritu di di e trahadónan ku ta bisa bo te nos bo dil ku e situashon aki. keda sin tuma desishon riba kontenido riba kiko ta pasa ku eksamen. Deliberadamente ta okashonando un krisis edukashonal si nos no sinta huntu i disidí kiko ta pasa ku kontenido di kada lerjar. Kiko ta pasa ku nos èksamen? Si nos no hasié, anto nos a sinta na mesa ku Minister Steven Croes huntu ku su medewerker Magda Rafael, nos a sinta ku nan i nos a bisa nan, Ban sinta den seshonnan di trabou i tin ekspertonan sufisiente ku por organisá esaki, te hasta por nada mes, pa organisá seshonnan di trabou ku tur bo profeshonalnan den field na un manera representativo, di moda ku bo ta haña input di tur huki di enseñansa. Anto pa bo por yega na un desishon kuerdo, un desishon ku nos tur por biba i karga i ku ta responsabel edukashonalmente mirá pa nos yunan i nos studiantenan. Tiko si nos sigui mantené e aktual PTA, PTO, kuríkulo ku tur tin di aber ku kontenido unda bo yu tin ku yega na final di aña eskolar, si nos keda mantené esun ku tabata vigente promé ku Covid, komo si fuera no tin Covid, pa definishon nos ta kreando un krísis edukashonal i un habuzu kontra nos alumno i studiantenan. Pasobra maestro un dado momento di tantu grita ta bisa bo, bisa e alumno, ya, m'a hasi tur mi bèst, pero inspectie no ta schiet, ministerio no ta treciendo ningun adaptacion, nos ta sugeriendo esaki, nos ta sugeriendo esaya, ta verwacht cu ta nos mes tin cu hacié. Sorry hoor, ik heb mijn best gedaan. Anto ta bo yu, ta bo yu ta bay bira victima finalmente. Anto einan mi kier a para un rato, ke si di tecnicamente ta imposibel kere sin e accion di e E opperbevelhebber den e parti di enseñansa. Sin e konosementu di señor Cruz ku e delay, tin un delay den tempu di loke e muchanan aki mester sa. E delay si no tackle e, e ta bira mas grandi teknikamente, muy probablemente, a no ser ke e muchanan ta super, nan ta òf ta bon konektá, nan lo pèrdè un aña di skol. Den periodo di crisis nos a bisa pedagogicamente y didacticamente mira hiat ta un concepto cu nos mester delete. Bo no por papia di hiat mas. Pasobra henter bo orden a cambia, bo henter bo realidad a cambia. Bo por papia di hiat si bo keda mantene e mesun cos y verwacht e mesun cos di e muchey den e situacion di crisis. E ora bo por papia di hiat. Anto ta p'esei nos a bisa e no ta hustu pa mantené e konsepto hiat mes, lokual nos mester hasi masha ora ta lòs for di e struktura eksistente pasobra bo realidat ta otro. Anto ta base di e bo realidat nobo, base di bo normal nobo, bo tin ku krea un otro struktura ku no ta okashoná hiat. Anto dje forma ei bo ta delete e konsepto hiat di un forma struktural. Mantené e konsepto hiat ta nifiká ku nos ta birando lomba pa e realidat i lagando nos yunan, nos alumno i studiantenan na kaya. Anto esei ta kondenabel. Anto komo sindikato dun, nos no ta bai ta kómplise dje kos ei. Si no, danki pa e e insight einanan ku ta klave ke sirbi. Yori, nos ta pensando ariba sierto momento ku Den e aña eskolar aki riba sierto momento bisa un hende tin seis vak ku e ta pasa over ku kuater vak, mientras tanto un hende na Venezuela ku e paisnan latino e tin dos vak ku ainda e tin di traha riba dje. Bo mester tuma un desishon. Esei ta un manera. Bo mester hasi algu en todo kaso. Pero si bo sa ku e tin seis vak, anto e situashon ta nobo, bo ta pretende ku e tin ku hal tur seis vak? Dje mesun manera, e ta un inhustisia kompletu, e ta un habuzu. Anto esei ta e yat ku tin ke tu bai na mesa, riba mesa, si no tuma desishon ki ta pasa, por ehèmpel, ku e situashon di eksamen, ku kontenido di eksamen i kontenido di kada aña eskolar. Kada aña. Nada mas si bo ta un pregunta, den Den e totalidat di hendenan ku ta den vèlt debí na e abusonan aki di falta di parlamentarionan ku gobernantenan ku tin enseñansa na kurason, kon grandi lo ta e grupo ku ta bisa no koe ke bai afó ku asina un oportunidat sali e ta kuminsá un negoshi òf e ke sali totalmente for e enseñansa. Pasobra tambe bo mester tene kuenta ku esei. Bon, ta manera mi a kombersá ku un kolega ayera toevallig, bo por sigui bai te te kaminda bo por bai. Pasobra bo no por kòrta den bo mes kara asina. Bo por kere den un kousa, pero si e ta bai a kosto di bo propio eksistensia, tin un konsepto ku yama survival, nos tur tine, e ta humano, si bo mira ku esei ta kostando bo bida, bo no ta sigui bai pasobra bo ta kere den e kousa. Bo ta bai sirbi e kousa di otro un forma, pero bo tin ku sirbi, bo tin ku bo tin ku ta na bida promé, bo nesesidatnan básiko mester keda satisfasé promé ku bo por sirbi otro. E ta logis ku bo ta mata bo mes pa bo pa bo kere òf sirbi un kousa. Lo básiko mester t'ei, bo mester por hala rosea, bo mester por kome, bo mester por bebe pa bo por hasiel. Anto te un sierto límite bo por geven riba esakinan, te un sierto límite. Pero ami lo no tuma ningun kolega na na malu si e tuma e desishon di wak p'e i su famia a base dje situashon ku pais ta den i a base dje realidat ke djesun parlamentarionan di par i man a hinka nos aden. Anto pa tur esnan ku ta label nos komo politiko pa e ekspreshonnan aki, bosnan problema. Esei ta bosnan problema. Pasobra nos no ta bai keda sin papia e bèrdat, i e lokual nos ta bisando aki no ta bira ménos bèrdat si mi keda sin bis'é. Anto pa mi no tin mi no tin fis di nada ku ke label mi. Mi no tin fis di nada ku ke label mi. Nos a kabe bisa e lokual nos ta hasiendo aki, nos ta kumpliendo ku un propósito, e lokual nos ta nasé pa hasi. Abo ku ke stigmatisá, mustra dede, hasi bo kos. Pasobra e forsa ku nos tin di ariba ta pa surpasá abo huntu ku bo dede, huntu ku kualke un kos ku bo ke stèmpel nos. Hasi bo kos anto ta bo problema. Nos boka nos no ta bai ser'é ni kuantu label bo label nos. Wak nos akshon. No skucha solamente loke nos ta bisa, wak loke nos ta bai hasi tambe. Tene kuenta kuné, pasobra esei nos a bin pa hasi. Januari ta un luna asina clave di un cantidad di cos. Bosan tin Rema Uní cu ta e grupo di mayornan, no, e grupo cu ta representa mayornan no oficial, pero ta esun cu ta traha mas atrobe, yama nan politico tambe, pero nan ta haci e trabou pasobra e implementacion dje ley cu bo tin leerlingenraad na tur scol y bo tin comision di mayor, no pa colecta placa, Sino pa yuda ke kon nan ta kana te ainda ta un mito na Kòrsou. Bon, esei ta algu fundamental. Nos a konsiderá e ròl di mayor den e desaroyo aki fundamental. Ta p'esei na lanamentu di sindikato tambe, ora ku señora Knowles a hala nos atenshon, mesora nos a nos a bisa e rason e tin Anto involve e organisashon komo tal konsiente di e ròl di mayor den desaroyo di nan yu, den desaroyo di enseñansa di nan yu. Anto komo trahadónan den enseñansa nos mester, i no ta tabata otro, na tur skol ta igual. Den e temporada di krísis aki, e skolnan ku ta tin representante di mayor i òf ku ta tin mayornan ku por a bèk nan, nan por a deal mihó na e situashon di krísis ku a presentá aki. Anto teinanan bo ta mira e importansha di ròl di mayor, embolbimentu di mayor den enseñansa. Anto manera bo a bisa korektamente, no pa fundraising so, sino pa e formashon di e mucha den su totalidat. E responsabilidat ku e mayor tin pa ku edukashon di su yu ta deleger e ta deleger skol parti di dje, e aspekto kognitivo di dje. Pero e aspekto kognitivo no por bai sin e aspekto sosial edukashonal en general. Anto esei ta parti di trabou di kas. Ke men di edukashon i formashon di nos muchanan, enseñansa di nos pais, e tin ku bai man den man ku e trabou dje mayor. Ta p'esei su enbolbimentu Den enseñansa ta hopi importante, pero esei ta un proseso ku nos tin ku kana yega na dje. Bo pone mi are hoy, man den man. Probablemente mi ta mi ta politico tambe hoor. Mi ta cogiendo campaña. A sobra Minister Cruz dos luna pa e tuma e decision den cua ke por sigui cana, e otro dos luna y pe por caba nan. Bo ta kere Minister Cruz lo por bin cu focus so e kere bay na nulmeting. Ker decir di cu ta esey ta nifica cu Minister Alcalá faya, Minister Parra faya, Prome Minister faya si bo ta bay na nulmeting cu tur e informacion tin, tur e ministerio a faya, cu tur e beleidsmedewerkernan a faya, cu tur e director y director interinonan a faya. Bo ta kere cu Minister. Croes na nòmber di par lo por hasi e milager? Bon, e mes a indiká si e ta konsiente di e kiko ta nulmeting, e mes por komprondé, pero el a indiká esei ku e lo no e ta sufisiente tempu, tres luna, i e kuater lunanan ku el a sinta aki, òf ku e lo sinta, pa dicho kos, nulmeting. Kualke nulmeting, doorlichting, ku bo ke hasi, bo tin ku hasi atrobe ku trahadónan den enseñansa. Pero tur nulmeting ku bo ke hasi mester ta basá riba un direkshon. Pasobra si no, a base di kiko bo ta papia di nul i no één òf tin? Dus, e solo echo ku ken a manda bo hasi e nulmeting, ken a pidi bo hasi e doorlichting, ya ta indikativo kaba. Pasobra e nulmeting i e doorlichting ta pa kumpli ku algu, pa kana yega na algu ku es por ber ku ta e lokual ta kumbiní nos pais. Pasobra enseñansa di tur pais mester ta basá riba rais di su nesesidat, di su pueblo, di su yunan. Si no, nos ta keda chambuká ku e mesun realidat ku nos tin dékadanan ta chambuká kuné, ku ta copy-paste di un struktura di enseñansa ku ta di Hulanda, ku no ta sirbi nos hendenan, ku no ta sirbi nos muchanan. I si ta e brùg ke krea entre Willemstad i Den Haag, poniendo Amsterdammertjesnan asina aki pasa bai, anto for di awor aki nos ta bai komete un masakre edukashonal. Esei nos a splika adelantá, anto esei en todo kaso sindikato dun no ta bai pèrmití. Ok, mi ta kere yama bo danki, desea bo un bon siman. Mi kurason ta hasi doló kada bias mas pasobra ami ta hasta un tiki mas fuerte den sierto kosnan. Si den e ministerionan di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte tin hendenan ku ta stima e pais akinan, anto ta stima nan profeshon, anto e bagamunderia di laga ministernan ku no sa bai den un direkshon robes sin tuma posishon ta traishon na patria. Esei ami ta kere. Pasobra riba sierto momento bo tin di bisa, Shon, ta te aki e ta. Si bo ke, wak kiko bo ta hasi, bo ta robes, mi ta bisa ku bo ta robes, bo ta keda robes. Pero ki bo ta haña di otro banda? Bo ta haña un kantidat di hende ku ta kana mei na saya di gobièrnu, pasobra nan ta haña 5000 florin mas tantu òf 6000 pa durante e periodo di pa bisa si i kes Ke es loke gobierno bisa como robes como bon? Anto e neneynanan tecnicamente si e gobierno aki no a logra esey ni parlamento, tecnicamente den ministerio tiene nan ka descualifica nan mes. Pasobra manera nos ta mira e vergadercultuur ta keda yama vergader, raporta cu pa reuni, pero nada no ta wordo haci. Anto e problema ei te te awe. Kon si nan tin konsenshi, nan lo no drumi trankil. Esei ta úniko kos ku mi por bisa. Ok, mi ke yama bo danki, palabra ta na bo. Un danki pa e oportunidat. Mayornan ku e maestronan. Ablief? Ke nos ta bisa na e mayornan e maestronan i esnan ku ta kuminsá prepará pa fin di luna kinan sea nan ta pusha un hende, un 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 par di partido pa pasa over pa bai e kontienda, mester ta hendenan ku ta drenta tras ei. Bon, ku enseñansa ta un vehíkulo pa desaroyo, un vehíkulo pa kambio i konsiente di e importansha ei, e edifikadónan di nashon ku ta maestronan di skol i personal di apoyo, nos ta bai focus riba nan. Anto ta konsiente ku komo sindikato dun nos ta dispuesto di traha ku esnan ku ta komprondé e ròl i embergadura aki i ku ta dispuesto pa a base di esei invertí den nos enseñansa i profeshonalnan den enseñansa. Konta ku esei, tur esnan ku ke bini pa kumpli ku agenda di otro pais kontra ku nos resistensha. Nos lo resistí hasta la muerte. Ok, nos tambe, nos tambe lo keda i laga nan stempel mi komo angry man, komo un hende ku ta mira, ora nos ta bira grandi nos sa, manera bo di, ta e momento nos ta muri, anto nos ta bida pa semper, nos mester laga kos mihó pa mi yunan, mi yunan ta kuarenta i piko aña kaba, ke si mi tin di pensa e generashon ku ta bin, te ainda ta falta politikonan ku ta bisa Historia lo papia asina ki di mi, pasobra m'a stima e pais aki i m'a construi. Pa e grupo djawo i pa hasi e traspaso pa e generashon ku ta bini ku lo lo agradesé loke mi hasi. Tur ta wak na sèn, lubidando ku ora nos muri, no, ta blo bashí nos ta bai, asta si bo ta hòmber òf muhé, e shimis ku e bachi ku nan ta bisti be, ta kòrta, nan ta kòrt'é patras i keda na bo kurpa ku vendetta. Ker si laga nos kòrda ku nos ta hendenan moribundo, abo ku tin e poder di vota, Kòrda wak ken, no ke ta traha den e siat, ken por drenta hasi e kambio. Drenta traha mesora, konosé e sistema, traha huntu ku e vèlt di manera ku nos yunan su futuro ta salvaguardiá i e generashonnan despues. Esei bo danki, Marbella. Den otro biaha kaba ku un kantika di mi amigu Ced Ride. Mi pais! Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente y di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su ventaha. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Cordileua foi la mar, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais.